Witam bardzo serdecznie wszystkich na Hitboxie. Ej, tutaj nawet widać czatu trochę. Tutaj, o, nie umiem dać na ekran. Ja jestem Niklaus, to jest mój Hitbox i teraz dokonamy tutaj testu. Myślę, że wiele ludzi było ciekawych. W ogóle, o co chodzi, moi drodzy? Jest geneza, że tak powiem. Są spory, rozmaite różne spory, co jest niezdrowe i co jest dobre, bo na przykład niektórzy mówią, że po wysiłku fizycznym to, że niby piwo lepsze od wody, a niektórzy mówią, że alkohol niedobry, że tylko woda i w ogóle. Także moi drodzy, ja w dupie mam takie rozważania i ja to sam przetestuję. Także no, pozdrawiam wszystkich serdecznie, na YouTubie oczywiście łapka w górę, żebym tutaj się nie otruł. Mianowicie a propos de facto, będę z takich spożywał tych. W ogóle widzieliście kiedyś taki ładny kieliszek? Czekajcie, patrzcie. Stację metra londyńskiego. Zajebiste, nie? No. Także kogo nie ma na Hitboxie, kto ogląda na YouTubie, to fajnie, ale polecam być na Hitboxie. Takie rzeczy się dzieją na Hitboxie między innymi. Taki mam Efner. Efner to się po śląsku nazywa. No, to polecam być na Hitboxie. Link do Hitboxa będzie pod spodem w opisie. Kogo nie ma na Hitboxie, to omija go najlepsza zabawa w zasadzie. A jeszcze mieć apkę do Hitboxa to w ogóle, to wtedy tam też jest w opisie pod filmem. To wiadomo, kiedy są streamy co do minuty. Dobra. Ja teraz, moi drodzy, te trunki rozprowadzę. Po troszku, wiadomo. Tylko na spróbę. To jest woda. Żeby nie było, marki są całkowicie obojętne. Oczywiście alkohol wyłącznie dla pełnoletnich. Odradzam go pić w ogóle, bo jest niezdrowy. Tak, nie, warki marki tu są nieistotne całkowicie, także tym się proszę nie. Chomik pozdrawia. Może ja pokażę. O, tutaj przynajmniej tak to pokażę. Szybko, piszcie. Piszcie, póki was widać. To jest czat od Hitboxa. Niestety nie umiem go w tym momencie pokazać inaczej, bo wiecie, bo nie umiem przechwycić, coś mi się zdupiło i nie mogę przechwycić. Kto chce kogoś pozdrowić, niech pozdrowi. Patrzcie jak pozdrawiają. Pozdrawiają mamę, tatę, Darię, mamę. Mamo, jest mi tu dobrze. Kupa, siema. Wszyscy umrzemy, CTSG. O, będę mógł sobie CTSG do tagów wrzucić pod filmem. CTSG, gołe baby, cycki pulok, tak będę tagował. Tak się dzieje na Hitboxie, moi drodzy. Także kogo tu nie ma, to niech bardzo żałuje. No. Dobra. Ale przejdźmy do testu. Dobrze, to jest tak. To jest woda. To jest woda. Mój telefonik kochany. To nie jest woda z rzeki Bytomki. Teraz bir. Kurwa. Przepraszam. Porysowałem? O Jezus, nie. To są te ręce. Znacie te ręce, nie? To są te ręce z Call of Duty. Poznajecie je? To jest ta technologia z tym realistycznym owłosieniem. Tutaj takie są 3 jakieś kropki się zrobiły, ale to za słaba karta graficzna. Dobra. Teraz patrzcie. Czekajcie. Żeby to było dobrze widać wszystko. Jak to mówił wieszcz, barwa, mocz z niezdrowych nerek, opalizacja, piana gęsta, pęcherzykowa. Pozdro, panie Tomaszu. Tak,
To jest trunek numer 2. O. Kolejność tutaj jest całkowicie przypadkowa, żeby nie było. To nie jest tak, że na przykład jak woda stoi pierwsza z tej strony, to tu jest jakoś sugerowane, że ona jest lepsza od piwa czy coś takiego. Dobra. A teraz... Takiego malutkiego nalejemy, bo to chodzi tylko o test. Wiadomo, to chodzi o test, a nie żeby to pić. Także nalejemy takiego maluśkiego. O, taki maluszek, żeby nie było, że gorzoła pita, bo wiemy, że to są względy czysto testowe. Taki maluszek. No i teraz, moi Państwo, na czym polega test? Sprawdzimy, po którym z owych, prawda, z owych trunków będę się czuł lepiej. Może ja skieruję kamerę na siebie. O, to ja. To ja, twój niepokorny. Łysina doskwiera. Włosów nie przybywa. Dobrze, moi Państwo, teraz obalamy te mity generalnie. Obalamy te mity, co jest lepsze. Zaczynamy tak, jak tu stało w kolejności. Woda. Woda dobra. W ogóle piję ze szklanek Ballantine'a. To nie jest żadna kryptoreklama. Aczkolwiek, jeżeli Ballantines chciałby nawiązać jakąś współpracę ze mną, zawsze. Woda dobra, barwa taka wodnista. Nie jest to woda raczej z Bytomki, bo by była czarna. Wrażenia pozytywne, pozytywne. Dobra woda, dobra. Bukiet taki oczyszczalnia ścieków radzionków Rojca. Coś takiego, coś po tymu. Dobrze. Teraz zobaczymy trunek numer 2. Piwo. Zapach taki... Coś jak piwo. Całkiem nieźle. Piwo dobre. Bardzo dobre. Barwa, jak już mówiłem, taki mocz, niezdrowe nerki. Coś w tym guście. Gdzie kupiona woda nie mogę powiedzieć, bo to by była kryptoreklama. Piwo, zapach piwny, kolor piwny, smak piwny. Piwo nie dupi mułem na szczęście. Woda polska bodaj. Dobre piwo całkiem, dobre. Czuję się bardzo dobrze. Czuję się bardzo dobrze po tym. I po wodzie się czułem dobrze. I po piwie też się czuję dobrze. Czyli na razie generalnie no... Nie mówi nam to za wiele. Dobrze, moi drodzy. Przyszedł czas na ostatni test. Czyli tak, barwa piękna. Piękna barwa, ciemna czerwień, krwista. Zobaczmy więc. Wasze.
Powiem wam tak. Wracając do... Kurde, w jakiej to kolejności stało? W takiej, o. Także powiem wam tak. Po wodzie czułem się bardzo dobrze. Po piwie równie dobrze. No, ale mimo wszystko najlepiej po trunku numer 3. Także takie są generalnie, takie są wyniki badań w sumie, bo odnosiliśmy się do badań już przeprowadzanych. Także tak to wygląda. To są moje skromne, prywatne, tutaj wiadomo, nie ma tu żadnego atestu, ewentualnie jest to zatwierdzane przez Niklausa i przez jego towarzysza z Krakowa. No ale to nic więcej. Moja skromna, niezależna opinia. Marki produktów nie miały tutaj nic do rzeczy. Także no. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Na YouTubie zachęcam do zostawienia łapki w górę i to